Ertuğrul Bey'imiz kardeşi Sungur Tekin'i nerede bulmuş? Ne olup bittiğini biz de bilmiyoruz Aytun Hatun. Rüzgar üfürüp yel getirmediğine göre beylerle Cenk'e gideceğine kardeşinin peşinden gitti belli ki. Ertuğrul Bey yine bildiğini okudu. Allah'tan başlarına daha kötü bir hal gelmedi. Gelse pek sevinirdin herhal. Abla, böyle bir günde yapma bunu. Tabii Aytun. Bela birken iki oldu değil mi? Ertuğrul Bey'e sevgimizden, saygımızdan ettiğimiz lafların eğilip bükülüp nerelere çekildiğini sen de görürsün. Bu aklı kıt, dili dolu avrat otu gibi keskinleri Allah ıslah etsin demekten başka ne edebiliriz? Selcan. Hı. Ana. Hayme. Yeğenim nasıl? Belli etmiyor. Ama yarası çok ağır. Senelerdir öldü sandığımız Sungur Tekin'i bulup getirmekle hepimizi mutlu ettin Ertuğrul Bey'im. Allah şifa versin. Eyvallah Gümüştekin Bey'im. Nasıl oldu bu? Kimlerle cenk ettin? Noyan ve askerleri çıktı karşımıza. Bu nasıl mümkün olabilir Ertuğrul Bey? Bizi Noyan'ın peşinden yollayan sendin. Sonra bir anda ortadan kayboldun. Kendi kurduğun cenge kendin gelmedin. Şimdi de Noyan'la karşılaştığını söylersin. Bilesin ki bu sır hallerin hepimizi korkutur. Belli ki Sungur Tekin'le Noyan her nasıl olduysa bir araya gelmişler. Asıl merak ettiğim bu değil. Senin onların yanına nasıl gittiğin beyim. Tevafuk diyelim Gümüştekin Bey'im. Hepimiz ömrümüzü Moğol belasına dur demek için harcadık. Şükür ki Sungur Tekin'e rastlayıp onu sevdiklerine, obasına getirmek bana nasip oldu. Bu nasıl bir tevafuk ola ki? Güvercine yılanın düştüğüne Ertuğrul Bey de düşmüş. Duydum ki Noyan'ın tuzaklarını bir bir aşıp büyük bir zaferle dönmüşsünüz obaya. Allah zaferlerinizi daim kılsın. Mesele bu değil Ertuğrul. Biz sana... Kınlar yiğitliğin değil türlü kancıklığın yuvası olmuşken, payımıza ya derman ya da katlimize ferman düşecekken neyin davasını güdersiniz hala?